Hayırlı saatte muhterem dostlar, Башкортостан 24 телевизион каналының кесадына эфирен өфі вақыты программы давам етті. Тура эфир студиясында алдағы бір сағатта һеҙҙең менән мин Ғалим Яныбатуллин булырмын. Бүгінгі һөйләшеүҙең төп темаһы Өфөлә эшләгән йүнсел ҡатын-ҡыҙҙар, Өфөлә үҙ бизнесында асыу, уны үҫтереү бүгенге шарттарда һәм килемле итеп үҫтереү мөмкинлеге бар микән, яки ҡатмарлыҡтар да бармы? Ғөмүмән алғанда ҡатын-ҡыҙ һәм бизнес улар икеһе бергә бер юлға бер киңлеккә һыя торган төшөнсә микән, юҡ микән? Ошаҡтан гәмә ҡорорбыҙ 295-97-92 WhatsApp һандары 7-9-37-40-24-24. Студиябыҙҙың беренсе ҡунағы Аксенова Зилә Рөстәм ҡыҙы, ул сәләмәт ғаилә медицинадағы етәксеһе. Тап ул Өфөлә быға тиклем булмаған массаж төрҙәренең береһе. Биткә массаж эшләү салынасып, Грикс дигән методика буйынса бүгінгі көндә ҡатын-ҡыҙҙарҙы матур булырға саҡыра. Матурлыҡ ысынлап та биттә сағылырға тейеште. Беҙҙең ҡунағыбыҙ хәйерле кис Зилә Рөстәм ҡыҙы. Хәйерле кис, Ғалим. Ғөмүмән алғанда ҡатын-ҡыҙҙы иң борсоған әйбер ул әлбиттә йөҙ. Бит, сәс, муйын, ҡулдарҙы һуңғараҡ ҡуйырға мөмкин. Ҡатын-ҡыҙҙарҙың Зилә Рөстәм ҡыҙына һорауҙары бар икән, маташылыҡ итәгеҙ. Зилә Рөстәм ҡыҙы, ғөмүмән алғанда сәләмәт ғаилә тигән был үҙәктә һеҙ эшләйһегеҙ ҡатын-ҡыҙҙарға массаж. Һәм ирҙәргә. Ирҙәргә эшләйһегеҙ. Ҡатын-ҡыҙҙарға. Ҡатын-ҡыҙҙарға ниндәй массаж эшләргә мөмкин һуң? Ҡатын-ҡыҙҙар... Ғөмүмән кешеләргә ниндәй биткә, мәҫәлән, ниндәй массаж эшләргә мөмкин? Әлбиттә, улар киләләр беренсенән матурлыҡ тураһында уйлап. Беренсе килгән ваҡытта мин ҡатын-ҡыҙҙарҙың, шул уҡ ирҙәрҙең тип тә әйттем инде, улар да киләләр. Төп ҡиәфәтенә, бөтөн кәүҙәһенең торошона ҡарайым. Сөнки әгәр бите генә матур булып, арҡаһы, йә ҡулдары, йә иңбаштары төшкән булһа, йә аяғын дөрөҫ ҡуймаһа, шул ваҡытта мин уларға беренсенән консультация үткәрәм, аңлатам. Матурлыҡ һәм беренсенән һаулыҡ нимәнән тора. Сөнки һаулығығыҙ булмаһа, шул битегеҙҙә лә, йөҙөгөҙҙә лә һәм кәүҙәнең торошонда ла шул бөтәһе лә сағыла. Ғөмүмән ҡатын-ҡыҙҙарҙы борсоған төп мәсьәләләрҙең береһе матурлыҡ буйынса. Ул ошо маңлайҙағы һырҙар, күҙ төбөндәге шундай теге шешенеп тороуҙар, ҡарайып китеүҙәр, танау эргәһендә шундай йырсыҡтар барлыҡҡа килгәне. Бына улар ғөмүмән алғанда массаж менән генә бөтөрөп буламы ул? Массаж менән бик ныҡ яҡшыртып була. Шул менә һеҙ әйтеп үткән һорауҙарҙы яҡшыртып була. Унан инде мин башҡа серҙәр тураһында ла аларға һөйләйем. Шул уҡ массаж, үҙеңә эшләү массаж алымдарын да өйрәтеп ебәрәм. Физик күнекмәләр дә өйрәтеп ебәрәм. Шунан һуң йоҡо тойоуҙың файҙаһын иҫтәренә төшөрәм. Шул уҡ туҡланыуҙың иң мөһим итеп тә әйтер инем, позитив настрой булыуы. Йәшерен булмаһа, әгәр ҙә һеҙ йәшәргә килмәһә, һеҙгә нисә йәш әле? Миңә бүгенге көндә 56 йәш. Һеҙ бер ҡасан да барғанығыҙ юҡ косметик операцияларға? Юҡ. Бер ҡасан да бармайым. Бармаясаҡмын да. Нисек бына ошолайтып ҡатын-ҡыҙҙарға өйрәтәйек? Нисек бына мәҫәлән иртән тороп биткә массаж эшләргә? Нимәнән көндө башларға? Бына торҙо ти ҡатын-ҡыҙ. Унда 2 бала, иер эшкә китергә йөрөй. Унан һуң ауыл ерендә йәшәгән ҡатын-ҡыҙҙарҙың мал тауары ла бар. Нисек үҙеңде төнгә матур итеп ҡарарға? Күп ҡатындар әйтәләр бит инде ваҡыт юҡ. Уның матурлыҡ өсөн һәм үҙеңдең настроениеңды күтәреп ебәрер өсөн 2-3 минут ваҡытта етә. Шул уҡ йыуыныу бүлмәһенә ингәндә һәр кемдең унда көҙгөһө бар. Көҙгө янына килеп, хатта ҡоро ҡул менән, әле ул массаж битендә беҙ крем йә май ярҙамында эшләйбеҙ. Ә бында иртән ҡулдарҙы ышҡыйбыҙ, йылытабыҙ, энергияны ебәрәбеҙ. Ошолайтып еңел генә хәрәкәттәр менән иң алда башты маңлайҙан алып, беҙҙең бит инде маңлай ул затылыҡта бөтә. Сөнки суҡырҙа бөтә. Бөтөн башты һыйпап үтәбеҙ, еңел генә, саҡ-саҡ ҡына ҡағылып. Был батырып түгел. Хатта батырһағыҙ да ул һәйбәт була. Ә бында еңел генә итеп эшләһәгеҙ, үҙегеҙ һиҙәсәкһегеҙ, тәнегеҙ зымбырлап китәсәк, энергияғыҙ күтәрелеп китәсәк, һәм ҡан йөрөүе, лимфа йөрөүе яҡшырасаҡ. Һәм маңлайҙы йә 2 яҡҡа, йә инде өҫкә һыйпайбыҙ. Тимәк, иртән торабыҙ, мөхтәрәм ҡатын-ҡыҙҙар, иң беренсе сәсте, башты һыйпайбыҙ. Унан һуң
Маңлайдағы һәрдар Маңлайда булмаһын өсөн. я ике якка, я өскә табан һыйпайбыз. Уны белеп һыйпарга кирәк. Әйе. Чөнки белмәенсә, астка табан бернинди дә хәрәкәт булырга тиеш түгел. Тик өскә генә. Тик өскә генә. Әйе. Битте уртасы әйткәндә өс бүлектән тора Әйе. инде. Өскө, уртаңгы һәм астка өлеше. Уртаңгы өлешен без һыйпайбыз, колактың өскө ягына тиклем. Шулай хәрәкәттәр менән. Астка өлешен без һыйпайбыз колактың астка өлешенә тиклем. Демәк, маңлайда һыйпайдар хатын-кызлар иртәгә яттан алып өс якка, Өс якка я ике якка, Әйе. күҙҙең ситтәрен былай ышылайтып. Уртансы өлешен Уртансы колактың өлешен. өскө өлешенә тиклем. Әйе. Әйе, астка өлешен колактың астка өлешенә тиклем. Ябай гына сердәре Әгәр түгел. тагын хатын-кызлар әйтә, минең мәсәлән муеным ямһыт дигәндәре сорай. Ул вакытта нисек дәваларга ябай гына массаж ысулдары белән үҙеңдә. Әлбәттә, массаж яхшырта муендың да торышын. Беренчедән, яхшы итеп кәүдәгедә тотырга өйрәнергә кирәк. Әйе, тора тотырга. Тора тотырга. Шуннан инде муендың уртангы өлешен өскә тиклем. Монда платизма дигән мускул. Ошында ул бетә, шунда тамамланып. Шуның өчен уртангы өлешен өскә, ике яктан астка һыпырып, ошында басып куябыз. Лимфаны йөртергә. Медицина өлкәһенә бәйле ошында үҙәк тасу был юкка гына түгел. Әйе. Миллиондан ашу кеше яшәгән калала медицина үҙәген асып эш башлау һәм хәзер инде 13 ел дәвамында өстә калу был еңелдән түгел. Нисек эшегә башланыгыз? Мин инде бала сактан ниндидер менә теләктәр була бит инде кешенең. Мин Учалы районнан үдем, авылда яшәп әйтә торгайным. Мин Өфле яшәсәкмен. Минең өс балам буласак дип әйтә торгайным. Кайдандыр белгәнем, һәм минең үземнең эшем буласак дип әйтә торгайным. Шуннан инде институтты тамамлагас, мәктәптә лә, дәүләт эшендә лә эшләргә тура килде. Ләкин үземнең эшемдә асам дигән уй баштан сыкмай торгайны. Шуны уйлап йөри торгас, шуннан һуң 42 яшь тирәһендә мин ныклап уйланып, уже менә түдмәй башланым. Элекке эшемдә лә рәхәтләнеп эшләһәм дә, шундай уже үземнең эшемдә асып уйлай башладым. Бер ел ярым тирәһе мин уйланым, нимә менән шөгыльләнергә. Күп бизнес-пландар, бер 5-6 гына бизнес-план төзеп, шуннан һуң я иртән торһам, ул уемдан кайтам. Уны охшамай, тегеһе охшамай. Шуннан инде мин үзем бардым массажга укырга. Тәнгә массаж, балаларга эшләр өчен, гаиләмә эшләр өчен. Шул вакытта ой килде башыма. Чөнки мин шундый аңланым, шулай кулым менән мин һидәм. Күп кеше әйткәне бар, һезнең кулыгызда көс бар. Көс бар. Әйе, илаһи бер көс бар. Шул көс хатта һаулыкты яхшырта дип, шул миңа көс бирде шундай әйтүдәр. Шуннан иптәшем менән һөйләшкәйнем, ул да мине ныгытып Этәреп ебәрде. Әйдә куркма, буласак дип. Шуннан мин тәвәккәлләп 11нче елда башлап ебәрдем ошо эшемдә. Гомумән хатын-кызга бизнес асу еңел түгел дә инде ул. Еңел түгел, хәзер инде карап мин шуны әйтә алам. Әгәр мин белһәм, бөтен ниндирәк һорауларда нетергә башкарып сыгырга, бәлки курккан да булырым. Әмма мин үземнең холкымды беләм, куркып тормас идем. Яшь һәм сагыштырмаса акылһыдырак сакта эште башларга кирәк. Сая сакта. Әмма әйтәм менә, мин бүгенге көндә 56 яшьтән бит инде. Бер вакытта ла һуң түгел башларга. Ниндидер яңа эште. Һез бит һөнәрегез буенча химия һәм биология укытучысы. Әйе. Тагы бер һөнәрегез. Икенче һөнәрегез буенча һез медицина училищены тәмамлагансыз. Медицинанан минең орта белемем бар. Педагогия институтында укыганда бездә укыттылар. Һәм без дәүләт экзамендары тапшырдык. Больницаларга практикага йөренек. Шуннан һуң инде без медсестра запасы дип атала. Хугыш вакытында минем вакытында Тимәк, медицинанан ярак түгел, якын беләһегез. Без турай фирдәштәбез 295-92 WhatsApp хандарлардан карамакта, аның номерлары 2967-24-24. Мөхтәрәм тамашачылар, безнең кунагыбызга Зилә Рөстәм кыз Аксин Вахрадарыгыз бар икән, мотлак шылтыратыгыз. Гомумән алганда сәламәт гаилә үзәге был тәү сиратта гаилә һүзенә бәйле. Әлбәттә. Медицина үзәгенең исемен уйлаган вакытта исеменә тап килергә тиеш бит инде. Күп уйландым һәм сәламәт гаилә дигән исемдә уйлап тапкас, шундай куандым, чөнки ул асылын асып бирә. Безгә гаиләләр менән йөриләр. Балалар менән дә киләләр. Үдәре килеп массаж яһатып, я бездә бит тагы невролог бар, ортопед бар. Уларга килеп инде алгас, файдаһын күргәс, атайдарын, әсәйдәрен, тугандарын алып киләләр. Шуның өчен гаилә менән йөриләр.
Безгә язгандар, хәерле кич саумыгыз. Шундай һорауыбыз бар ине. Кайда, шундай һорауыбыз бар ине. Массажга укыталар микән был үзәктә һәм мөмкинлек булһа, уны кайда барып укырга мөмкин икән дип сорагандар. Һорауды бик дөрес бирделәр, белеп торалардыр, бәлки. Мин байтак елдар уже 10 еллап массажга укытам да. Тәнгә массаж, лимфаны йөртү буенча массажды укытырга яратам. Һәм бигрәк тә күбрәген биткә массаж. Бер 4-5 төрле массажга өйрәтәм. Испан массажы, Кытай массажы, букаль массаж һәм менә яңа мин әйтеп үткән Грикс, доктор Григордың исеменнән алынган ул, Грикс, скульптурирование дип атала. Ул доктор үзе Америкала яшәй, Майамила. Мин инде 19 елда Мәскәүгә барып, оннан укып кайттым. Россиядә ни бары 6 гына кеше шунда һөнәргә ия. Бына ошо Грикс массажы турында был нинди массаж ул? Мин ишетеп калган, бunda катын-кызның һәм гомумән ир-егетләрнең йөзен, яңакларын асу, күз төбеннән ошо караларда алуга бәйле массаж. Авыртмаймы шундай массаж? Массаждың төрләре күп бит инде ул. Менә алымдары буенча, хәрәкәтләре буенча аерыла. Доктор Григор шундай итеп был массажды уйлап тапкан. Ул 25 ел буена ошо массажды. Ул үзе беренче һөнәре буенча стоматолог. Стоматологтар 1 ел буена баштың менә һөяктәрен, мускулдарын, нервы системаһын, лимфа системаһын, кан системаһын бөтә өйрәнәләр. Шуның өчен ул барыһын да күңелендә тотып, ошо алымды килтереп сыгарган һәм мин беренче укучылары арасында булдым. Әйтеп үткәнемчә, 6 гына кеше укыны Рәсәйдән. Нигә ул әйтеп һорагыз, ошо укыту байтак кыйбат булды. Әмма мин куркып торманым, чөнки уның һөдемтәләрен күрһәтеп ебәргән фотоларын, видеоларын карап, нык теләп барып укыным. Һорагандар бездән хәерле кич, кунагызга һорауыбыз бар ине. Ошо массаждың һөдемтәһен, биткә булган массаждың һөдемтәһен нисә көндән күреп була икән дип сорагандар. Безнең бит шундай халык, безгә бүген хәзер эшләрнең хәзер килеп чыккан матур булып. Әлбиттә. Беренче сеанстан һоң күренә. Шуны исбатлау өчен килгән кешеләрдә мин фото төшерәм. Обязательно. Фото төшерәм, чөнки алар ышанмайдар миңа. Шуннан һоң менә эшләй башлар алдынан 1 сәгать бара ул массаж. 1 сәгатьтән һоң тагы төшерәм дә, шуннан һоң бергә куеп карайбыз, һәйвакыт үзем дә хайран калам. Чөнки төрлесе һәркемдә лә күренә, но кайһының кешенең бигрәк нык күренә, кайһыныкы азрак, но барыбер уның һөдемтәһе беренче сеанстан ук. Әмма 1 сеанс эшләткәс, ул 2-3 көнгә итә ошо һөдемтәһе. Әгәр инде һөдемтәһе одакка итһен өчен курс менән, курсында әйтеп үтәм, курсы инде уртасы әйткәндә 10, әгәр инде бит нык насар турышта булһа, уңа 15-20 тапкыр да барып итеү мөмкин. Әмма шул курсты үткәс, айына 1 тапкыр, 1 сеанс кына эшләтеп торһагыз, 2 елга ла, 3 елга ла тиклем файдаһы барып җитә. Димәк, косметик операциялар эшләтеп күзең төбеннән ошо тиреләрдә алдыргансы, маңлайга, мәсәлән, хатын-кызлар хәзер тултыра. Ботокс, ботулотоксин. Ботокс эшләткәнсе, бардым, өйрәндем һездән. Я инде курска килдем. Я инде курска килеп даваландым. Я һездән килеп өйрәндем дә, мөмкин йорт шартларында үзең массаж эшләргә. Әлбиттә, әлбиттә. Бuna мин операциягә барам дип килгән хатындардың күбеһе миндә курслар үткәс, яисә укыгас, катгый рәвештә операциягә баш тарталар. Чөнки мин аларга аңлатам. Операция вакытында бит инде кан тамырлары, нервлар, лимфа системаһы барыһы кыркыла. Ничек ул кыркылган ердән инде адак яхшырган. Шуның кайһы вакытта даже еларлык һөдемтәләре булуын да аңлатып үтһәң, шуннан массаж менән яңыртып, биттең кыяфәтен яхшыртып була икәнен һәм һаулыкты яхшыртып була икәнен әйтһәм, улар ризалашалар. Әбәдәтеп үтәйек, турай эфирдә бит 295-92-72 гафуитнан WhatsApp хандарыла һеҙҙең ҡарамаҡта, уның номерҙары 797-40-24-24. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Зилә Рөстәм ҡыҙы Аксенова, ул Өфөләге сәләмәт ғаилә медицинадагы етәксеһе, сөнки беҙ бөгөн тап Өфөлә эшҡыуар ҡатын-ҡыҙҙар һәм уларҙың башҡарған эштәре тураһында әңгәмә ҡорабыҙ. Беҙгә яҙғандар, массажға уҡырға өйрәтеү күпме тора икән тип яҙғандар. Бының өсөн массажға уҡырға төрлө хаҡтар бар.
Буккаль массаждың бер хак бетинде ошо Грикс алымдары менән минең үҙемдең автор техникаһы ла бар. Уңа икенче хактар. Шуны белү өчен бәлки телефон номерын Калдырыгыз әйтергә. телефоныгызда. Хәтерләп калыгыз, ядып алыгыз. 917 423 23 Икән. Тагыла бер сорау килгән. Күпме вакыт укырга кирәк булыр икән массажга дип карагандар. Укыту көндәрле төрлесе, уртасы әйткәндә 4 көн менә буккаль массажга, әгәр инде авторлык техникаһы менән укытканда одагырак, әмма кешенең үзеннән тора. Кайһы кеше һәләтле тиз генә атып ала, кайһы кеше менән одагырак шөгыльләнергә кирәк. Әмма мин укытып бетермәенчә, шуннан укыткас сертификат бирәм. Укытуның барган видеоһын бирәм. Чөнки кеше миннән киткәс тә үҙе эшләй алырга тиеш. Бына бер фотографияны карап үтәйек әле, нисек булырга тиеш икән. Бу хәзер бу сак кына һуңгарак килер. Минең тагыла бер һорауым бар. Бuna әгәр дә безнең программаны караган хатын-кызлар теләй икән, һездә укып сыгырга, сертификат алырга, уларда мөмкинлек бар, мәсәлән, зур гына бер касабала ошондай салон ачырга. Һез бит өйрәтәһегез, нисек эштәр алып барырга бизнеста. Әлбиттә, мин менә йәлләмәйм, хәтта бушка минең аксала алмаем. Киләләр яшьтәр, минең яшьтәгеләр кайһы хатындар, нисек итеп эш асырга дип миннән һорайдар. Мин аларга хәлемдән килгәнчә бөтә ярдәм итеп, нинди баскычлардан мин үткәнемде әйтеп, әлеге менә бүгенге көндәрдә Самира дигән бер кызыкайды мин курировать итеп барам дигәндәй, ул бик нык рәхмәтле миңа. Чөнки мин йәлләмәйм. Чөнки мин үзем асқан конкуренттар буласаклар. Миллионлы калала һәм минең матур зур Башкортстанымда барыбыз гала клиенттар җитәсәк. Чөнки Башкортстан хатын-кызлары матур булырга тиеш. Чөнки алар матурлар һәм матур булып калырга тиештер. Буна минең тагыла бер һорауым бар инде, Зелристәмне. Гомумән әйтеп баралар, хатын-кызлар битне тиергә тиеш түгел, бит бысыра, бит бузылып бара дип. Бу дөресме? Дөрес фикер. Дөрес тә булырга мөмкин, чөнки әгәр бысрак кулдар менән, белмәенсә массаж алымдарын, я инде кремһыҙ, я майһыҙ эшләһәләр, зарар китерергә мөмкин. Шуның өчен бит мин укытам, һөйләйем, әйтәм алымдарын, өйрәтеп кайтарам. Безнең тамашачылар бер фотофрат ибәргән Зелристәмне. Әйдәгез. Карап үтәйек әле. Һеҙҙең фотофраттагы, һеҙ үҙгәрмәгәнһегеҙ, шулай инде. Рәхмәт. Тамашасылар ебәргән. Әйткәндәй, безнең бүген студияла хатын-кызлар күбрәк эшләй. Лидия Мусина, Миләүшә Ярышева. Кызлар үҙегеҙ, Лариса Вахидова, кызлар үҙегеҙ күрһәтегеҙ әле. Сәлам һеҙгә кызлар. Лариса Вахидова, Лидия Мусинаны, тегендә Миләүшә ҡул болғай. Кызлар һеҙ 8 март менән бараһығыҙмы ошондай салонға барыр инегеҙме? Әлбиттә барыр инек. Һәр хатын-кыз матур булырга килә. Мотлак барырга кирәк. Кызлар һеҙҙе байрам менән мөмкинлек саҡһа, бәлки беҙҙе һеҙҙе лә ебәреп алырбыҙ. Шулай да инде. Бик шәл булыр. Бәлки Лидия һин укырга бараһың киләр был салонға. Теләгең юҡмы? Теләк һәр саҡ бар инде ул яңы эшкә өйрәнергә. Шулай ҙур рәхмәт кызлар һеҙгә. Беҙгә яҙғандар Зелристәмне рассрочкаға укырга мөмкинме? Бына бүлеп түләп укырга мөмкинме? Әлбиттә мөмкин. Мин кешеләргә шундай ынтылам, үҙемдең белгән белемдәрем менән бүлешергә. Күбрәк кешеләр файда алһындар, укыһындар. Теге кешегә балык бирмәйһең, Алын бирәһең. Һалмавын бирәһең. Шуңа үҙҙәренең балыҡтарын үҙҙәре тотһондар, үҙҙәренең ҡулында белем булһын. Һәм уверенность, что алар бер ваҡытта ла икмәкһеҙ, тоҙһоҙ булмаясаҡтар. Улар ҡайҙа барырға тейештәр? Уҡырғамы? Бульвар Ибрагимова дип әйтәбеҙме? Ибраһимов бульвары 47, Кәсер 1, Сәләмәт ғаилә медицина үҙәге. Я инде миңә шылтыратһындар. Телефонын беләһегеҙ. Зелристәмне, тағы ла бер һеҙгә һорауым бар. Һеҙ ғөмүмән алғанда үҙегеҙ медик, үҙегеҙ уҡытыусы, үҙегеҙ биолог, химик һәм бына байтаҡ ҡына йәшәгәс, һеҙҙең ошондай тағы ла бер һәләтегеҙ асылған. Рәсем төшөрөү. Һеҙ бит һөнәрегеҙ буйынса бөтөнләй рәссам түгел. Мин рәссам түгел генә, мин художество мәктәбендә лә уҡыманым. Ауылда йәшәнем бит инде, унда художество мәктәбе лә юҡ. Шул мына 53 йәшемдә мин беренсе тапҡыр аңланым, мин һүрәт төшөрә беләм икән дип. Мин барғайным мастер-классҡа 2 йыл элек.
Шунда 1-2 ай шөгыльләнеп алдым да, адак дөнья мәшәкатьләре басты. Яңынан килеп, менә 23 елның июль айынан башлап, мин художественный мәктәбенә йөри башладым. 53 яшьте үткәч. 55 яшымда йөри башладым. 55 яшыгызда йөри башладыңыз. 55 яшымда йөри башладым. Һәм әлеге көндә бер уйлаганым монда китерергә хүрәтләремде, алар выставкала. Планета сауда үдәгендә әлеге көндә выставка бара, анда минем 11 хүрәтем. Бер көне ултырып юрый гына исәпләгәйнем, ошо айдарда, менә 2 ел элек эшләгән хүрәтләремдә 53 хүрәтем бар. Картинам уже бар. Чөнки мин байтак хүрәтләр төшереп ташланым. Һәм сентябрь айында үткән Бөтә Рәсәй форумында мине сакырдылар ярмаркага. Онда 4 хүрәтем, 4 картинамды һатып алдылар һәм бөтә тупланган акчалар ярдәмгә киттеләр. Теге һаулыктары сикләнгән кешеләр өчен. Шуңа мин бик куанычлы. Юк, йәлләмәдем. Мин куанып тапшырдым. Ошо 4 картинамды алгас, уйламагайным хатылыр дип. Бөтә 4-өн дә хатып алып, акчаны тапшыргас мин ник куандым. Менә бу һәдән туган ягы Калкан, Инчаллагы Калкан күле. Калкан күле. Ошо күлдән минең 3 километр гына арала минең авылым Рысай авылы. Нык яратам үземнең Башкортстанымды, нык яратам Учалы районын һәм хагынып, ошоны хүрәтте төшергәйнем, хәтта күңелем күтәрелеп китеп, бөтә кеше хыклана, аны таныйдар күп кеше. Матур хүрәт. Калкан күлен. Бер дә әйтмәсәң, теге белеме булмаган үзешмәкәр рәссам дип. Минең атайым хүрәтте нык һәйбәт төшерә торгайны. Әсәем директор мәктәптә булып эшләне, атайым укытучы иде. Элек вакытта стенгазеталар сыгыла торгандар иде. Бүтән стенгазеталарда атайым төшерә торгайны. Ау Учалы районындагы Ворожаич күле, Карагайлы күле дип атайдар. Шунда инде төнбоектар сынап торып лилия төнбоектары үсә, шулай. Һәм бында русалкалар яшәй дигән легендалар бар. Һәм барып төшердегезме яки бу теге хәтердә калган фотография? Бу минең яй көне барган вакытта төшергән фотоларым буенча хәтерләп тә төшердем. Искиткес. Нисек бу өлгергән? Бу Белорет районына аша кайтып йөрү бит. Томанлы шундай вакыттарда шундай хакланып кайтам битендә һәм шуны абыны истән. Бу истә калган. Мин якынса хәтердәм, бу теге нидәге теге кайна теле түгел. Нинди тау тидер әле улыны. Елмердәк хатында, Елмердәк. Бuna бу картинаның хөрмәтле тамашачылар, үзенең хәтта бер тарихы бар. Бу картинаны алдагы яйда алып китәсәктәр Израильгә. Уны уже хатып алдылар. Бында ла минең учалык шул үземнең яктарда яратам бит инде. Учаллыгы ниде уйлап төшергән хүрәтем. Израильдагы бер кызыкай күреп калдылар. Мин үземнең социаль силмәрдә куям бит инде. Шунда шул көне үк язды миңа. Зинһар калдырыгыз, алам дип, шуннан һәм хакын һөйләштек тә, ул акчаһын күсерде. Һәм яй көне килеп алып китәсең. Бу тамашачылар тагыла бер фотография ебәргән. Һәм күптәр таныйдар, күрһәтәгәр мөмкин булса. Бунасын мине дә. Үдегә тәдәләп куйгандыр. Буны хәтта телефонны әйтәм, буны хәтта һораунда биргә мөмкин. Кайда төшкән икән бу фотоны шундай матур ханым дип һорагандар. Бу фотоны төшкән. Буны ышанмагыз, буны килгән хәтта безгә нидә укыйм. Буны бу фото кайда төшкән? Бер кафела төшкәнем мин аны. Якутов паркын эргәһендә. Гомумән алганда ошо бизнес кайланып кайтканда, бу бизнесте эфлә киңәйтеп буламы, яелдире буламы, Рөстәмнең? Әлбәттә. Әмма бүгенге көндә мин филиалдар асып эшләү дигән үземнең теләгем юк. Әгәр инде яшьтәр минең юлымдан китәбез дип, тагы медицина үзәкләре я массаж үзәкләре асабы тәһәләр, бөтә мин аларга ярдәм итеп ебәрәсәкмен. Филиал асқайнык Дим касабаһында. Әмма бер ел эшләгәндән һуң ябырга туры килде. Халык Дим касабаһындагылар өйрәнмәгәндәр, улар акча төләп йөрергә дип әйткәндәр ине. Ләкин мин тыңламаенча астым. Ул миңа файдалы булды. Нисек дип әйтәм? Нимә дип әйтәләр? Опыт. Хабак бирде. Хабак бирде, әйе. Үземнең көчемне һынап карарга бирде. Бер дә үкенмәем шуны асканым өчен, эшләп караганым өчен. Унан инде аңлагас, бер урында гына топлап энергияны һәм көсте шунда. Димәк, бизнеста акча югалту да бу насарай бер түгел. Насарай бер түгел. Бер нимәнән дә куркмаска кирәк. Ул мин әйтәм инде, шул опытта хатып алабыз. Түгелгән акчалар менән кай вакытта. Кай вакыт уңышлы була, кай вакыт. Бу бит дурыс суммалар.
зур суммаларда булуы мөмкин, куркырга кирәкмәй. Чөнки Ходай аны икенче яктан килтереп һиңа бирә. Бер вакытта югалмай. Зур калала эш башлаганда иң беренче кемгә ышанырга кирәк? Үзеңәме, аксаңамы, таныштырганмы? Иң беренче һинең үҙеңдең исеңдә ышаныс булмаһа үҙеңә, ул килеп сыкмаясак. И шул ышанысың югалмаһан өчен үҙеңде поддерживать итәргә кирәк. Шул китаптар укырга, аудио язмалар тыңларга. Элек минең һүнмәй торган, я телефонда, я компьютерда, я машинала килтеп барганда аудио китаптар, шуннан соң инде төрле видеолар, төрле язмалар, чөнки ул үҙеңдең менә теге искраннан башлана тедер бит. Бәлки оскондан башлана. Шул осконды һүндермәс өчен, аны дөрләтеп, яндырып ибәрер өчен шулай үҙеңде поддерживать итәргә кирәк. Матурлыкка ынтылган хатын-кызлар, мәсәлән, исламда бите матур булган дигән. Улар иң беренче Өфөгә килгәндә кай адреска барырга тиештер икән? Мине шул кызыккандыра. Иң беренче сауда кибетенәме яки һезгә барырга тиештерме? Әлбәттә безгә Бульваров Ибраһимов бульвары. 47-нче ханлы, 47 кәсер бер ханлы йорт. Телефонымда тагы бер әйтеп китәм. 8-9-17 423 23 80. Һәм минең һорауым бар, бuna һез биттең формаһын кайтарырга ярдәм итәһегез. Әлбәттә биттең формаһын кайтарабыз. Чөнки бuna әйтәләр инде, картая биргәс танау дурая, колак дурая, ул дөрес түгел. Массаж эшләтеп йөрүһәң, танау да дураймай, колак та дураймай. Чөнки танау һәм колакта лимфа йыелып тора. Бuna яд көне бит инде бигрәк тә елгаларга килеп тыгыла, берәй агастар, шунда бысрак, шул вакытта йырып ибәрмәһәң, шунда тыгын булып тора. Шуның һымак лимфала ул токсиндарды сыгарусы бер система бит инде. Шул килеп тыгылып торһа, танау да дурая, колак та дурая, бит тә ямшая дигәндәй формаһы үзгәрә. Шуның массаждың ике генә сере бар. Кан йөришен яхшыртабыз, кан бит инде килтерә безгә матдәләр, кислород алып килә, ул яшәртә, хатта массаж сеанстары беткәндән һуң да яшәрү артабан дәвам итә, чөнки кан әйбәт йөрүй, һәрбер күдәнәк туклана матур итеп, шуннан лимфа инде токсиндарды бысракта алып китә. Шул вакытта Язгандар, һаумыгыз Зилә ханым, бик матурһыгыз дигәндәр. Һезгә 56 яшь биреп булмай. Һезгә 35 яшь биреләм. Икенчедән башкортса бик матур һөйләшәһегез. Һезгә эшегездә уңышлар теләйм. Бер яндән Венера дигән тамашада булган. Һезгә рәхмәт Венера ханым. Рәхмәт. Зилә Рөстәмне һораум бар иде. Бuna 7 март алдыннан Башкортстан хатын-кызларының улар матур, сибәр, гүзәл булганнар өчен һәм кем Өфөлә яшәй икән, уларга Өфөлә үзенең эшен асырысын инде теләктәрегез булыр иде. Өфөлә генә яшәү түгел, районнарда да асырга мөмкин ул эштә. Бuna якынлашып килгән 7 март байрамы менән бөтен хатын-кызларны ысын күңелдән тәбрикләйм, котлайм. Үҙегеҙгә ышаныгыз. Позитив булыгыз, көндә менә йылмайып торырга кирәк. Чөнки эсегездәге кояшты яндырып ебәрмәенсә, болытлы көндәрдә булуы мөмкин. Һеҙҙең менә хатта тәндәрем зымбырлап китте, энергиягыҙ артасаҡ шул ваҡытта. Үҙегеҙгә ышанып, һау булығыҙ, сәләмәт булығыҙ. Беҙ донъяның, бөтөн ер шарының иң матур ерендә йәшәйбеҙ дигән тойғо менән ғорурланып, ул ысында шулай. Күп ерҙәрҙә булдым мин. Әммә ләкин менә Рәсәйҙән башҡа, Башҡортостандан башҡа мин үҙемде күҙ алдына ла килтерә алмайым. Шуның өсөн ғорурланып, матур, саф күңел менән, теләктәр менән йәшәргә яҙын. Һәм тағы ла бер теләк теләйек хатын-ҡыҙҙарға. Әйҙәгеҙ, иртәгә хөрмәтле ҡатын-ҡыҙҙар, ҡыҙҙар, һылыуҙар, апайҙар, еңгәйҙәр, әсәйҙәр, инәйҙәр, ләсәйҙәр, оло ләсәйҙәр, иртән тораһығыҙ да биттәрҙе яйлап массаж яһайһығыҙ. Әгәр ҙә бик килеп сыҡмай икән, беҙҙә Зилә Рөстәм ҡыҙының телефоны бар, беҙ мотлаҡ һеҙгә бирербеҙ. Һәм матур булайыҡ, шулаймы? Матур булайыҡ. Эйе. Матур ҡатын-ҡыҙҙар, улар әлбиттә ғаилә күрке, ә ғаилә башлығы булған ир-егеттәр һәр ваҡытта ла яндарында матур сәскә булыуын теләйҙәр. Зур рәхмәт һеҙгә Зилә Рөстәм килгәнегеҙ һәм беҙгә ҡыҙыҡлы тәҡдимдәрегеҙҙе әйткәнегеҙ һәм әлбиттә үҙегеҙҙең эшегеҙ тураһында һөйләгәнегеҙ. Сөнки беҙҙе ҡараған хөрмәтле ханымдар, ҡатындар, кемдеңдер бәлки иртәгәнән булыр теләге, дүшәмбенән булыр теләге үҙ бизнесын асырға, шулай дәйме? Бәлки күптән бардыр, һәм бөгөндән шул теләк саҡ ҡына әйтеүсе булмағандар. Шулаймы? Ҙур рәхмәт һеҙгә, байрам менән һау булығыҙ. Рәхмәт.